I awo, Cadochi Kock cu deporte. Deporte di Aruba ta di luto cu fayecimento di Karin Yi Sanfu, un deportista cu ta tin curason pa deporte, tremendo hungador di basketball, volleyball, softball, tennis, un dama cu ta gusta deporte. Cu Karin sosega na paz y forsa na su familiares. Tiger Taekwondo a organisa Campeonato Internacional di Taekwondo anto den aire liber. Despues di hopi trabou Tiger Taekwondo a logra di haña varios pais pa tuma parti na e Campeonato Internacional cu a tuma luga riba parking lot di Compleho Deportivo Frans Figaroa. Pa PR di Federacion di Taekwondo, e sitio ta ok. Tur cos ta pa prome bia. Un skol no a gusta, el a bai pero su atleta a keda atras, tata bisa el a bin pa su yu bringa y ami ta bisa ya tur kos ta prome bia ami no tin nada kontra, ami a bisa ku ya si pelea tin ku bai ta bai lor because sek tur kos un tin ku kumsa un kaminda laga nos eksperensia wak kon kon el a bai despues pa bo bisa oke bon kiko a bai bon kiko a bai mal pa bo evalua si ta sigui si òf no pero hopi ta tema ku awa por kai kita plan B pero Tur kos hunga ròl, nos nos no tin naturalesa den nos man, pero awoki e planeta ta kanando i esei ta mas importante ku tur kos por kohe su kaminda. Loke ta importante ku hopi hende ta pasa wak kiko tin nan ta baha bin mira, i un ta hende ku nunka mira taekwondo ta baha bin mira taekwondo no. Esei tambe ta e benefisio ku bo tin kuné pasobra kiden tin basta hende pa lokual ta taekwondo kiden tin basta hende, si bo wak tambe Panama a bin ku bringadó pero tambe nan a bin ku fanatikadanan, Venezuela tambe i Surinam tambe i tòg bo ta e kohida ta hopi grandi. Ke men si tin ku pone un pafó bo ta di akuerdo pa pone un pafó den aire liber? Nos pone asina. Mi ta akuerdo ku tur kos ku nan hasi ku ta nifiká taekwondo, basta e bai den bon ambiente i tur hende ta gusta i ya lokual ta deporte mi ta gewoon siempre den su tras pero tur kos tin su normanan. Korekto si. Komo ne i manera a bisa awor ta ban wak e resultado di esaki awe nochi pa wak kiko. A bai bon, kiko a bai mal, kiko por wòrdu bo sa dresa pa the next time. Pero te yo a bisa kaba ku otro aña ta mesun kos. Tabata un challenge pa organisá un evento asina den aire liber ku partisipashon di timnan di eksterior. Tabata un camino de cru pa nos logra e objetivo akinana. Nos mester a para banda di caminda, nos mester a haci hopi cos pa nos logra tin loke bo ta wak akinana. Pero un biaha mas mi a demostra ke el ke persevera triunfa. Esaki mi ta sinti mi hopi bon pasobra mi a logr'é trasé dilante un evento manera mi tabata kier y dor di ke mi ta bisita tanto pais mi ta siempre mi ta wak diferente manera di hasi un campeonato y mi a kere den esaki y mi a logr'é. Kadoshi danki na bo pasobra sin bo presencia sin bo ayuda por ta nos no tin tanta hende akinan dor di e empuje ke bo ta duna dia y dia a Tiger Taekwondo Academy y en el deporte general en Aruba. Un pabien na Tiger Taekwondo cu e evento exitoso anto den aire liber. No lubida dia dies di juni Aruba Barbados pa ocho or di anochi den Stadion Guillermo Prospero Trinidad. Ronnie.